Мәм, онаның көлігі әдемі екен ей. Достым, саған да осында көлік керек па? Онда казино Колумбус сайтына кір, сол жерден оңай ақша табуға болады. Ой, балдар, ай, балдар. Бәрін үйрету керек сіздер. Көрек не бар екен. Мына жерде ойын деген жетеді, жалықпайсыңдар. Миллион дейді, 41 миллионға. 20 теңге тіктім, көрдегі ал не болатын. Опа, не болды ал? Бір нәрселер жанып отыр әйтеуір. Ой, тендер шашырап отыр ғой. Мәссаған, 203 теңге, ойды. Содан кейін достым, бұның казино екенін естен шығарма. Кейде отасың, кейде отыласың, түсінесің деп ойлаймын. Эй, бауырым, қас, эй! О, мынаң жолдың ортасында не ап жүр ережені бұзып түсінбедім, эй, не ап жүрсін, әлі, оу! Унау менің пистолетімді өртті қашып кетті, мәссаған құрысын автоматым татығайын. Ема, не өп көтті, ха-ха! Кеттім, менде маңызды шаруа бар, мынадан көрі, сондықтан тиіспей-ақ қойын, ема, не ап, машиналар бір-бірін қағып жүр, мен түсінбедім вәші. Маған жаңа диспетчер хабарлап айтты ғой, осы жерде бір дұрыс емес көліктерді сатады деп, яғни моторларын алып, ауыстырып, арзан мотор салып жіберіп, машиналарды сөйтіп сатып, в общем, дұрыс емес жолмен көліктерді сатады екен да, мына көлік маған чуто ұнамай тұр, бір тюнинг авария етіп қойған, осыны тексеріп көре салайыншы, оо, мына жерден біреу шығып келе жатыр ғой, сөйлесіп көрейікші. Ассалаумағалейкум аға, сіз осы көлік сатпайсыз ба? Уалейкум салам, жоқ, ондайым жоқ менің. Ондайыңыз жоқ па? Ал, мына машинаны қайдан алдыңыз жалпы? Бұл машин мен өзім жасаған ғой. Өзіңіз жасадыңыз ба? Иә. Моторын ашыңыз, нөмірін көрейін, сай келе ме екен, иә. Не мотор тұр бұда? Ішінен отырып ашайын. Мотор ана 200Z дейді ғой, сондай болып қалған. Давай көрейік. Ал мені капотты ашын тексеруіңізге болады. Ал қарап өтейік, нөмірі сай келеді екен, Карин деп жазып қойыпты, өзінің мотор сияқты ғой, иә? Иә, нөмірмен сәйкестіріп алған. Нөмірмен сәйкестіріп алдыңыз ба? Мынау сіздің гаражыңыз ғой, иә? Сол егесіз ғой шығар. Осының несін көрсетіңізші, осы гараждың документтерін қарап өте салайын. Ол гараж емес, қазір машинаның ішінде бір жақсы салып қойдым. Машинаның ішіне салып қойдыңыз ба? Ана бардачок, бардачогын. Жарайды, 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 күтіп отырмын. Аха-аха, нанарана. Көлігі мықты екен, иә, Lexus па, типа базар. Ей, қайда кетіп барады, ей? Бауырым, қайта кетпес? Мынан бір нәрсесі дұрыс емес сияқты ғой. Қолай артынан, е-мое, документтер жоқ сияқты ғой мынау гараждың, иә? Әлде бір нәрсесі бар ма екен? Мен деген машинаны жақсы айтатын білмейтін сияқты ғой анау. Оңға қарай бұрылып кетті, бара берейік. Неге бұл бұлайынан қашып кетті екен, е? Мынау машинаны қаттай деді ғой, жете алмайтын сияқты ғой. Ема, Subaru, Full Tune, мән, не деген дрифт, не? Е-мое. Да, ну жынды секіріп кетті ма не? Мә, енді анаға мен точно жете алмайтын сияқтымын ғой, базар жоқ. Әл таң қалып тұр, мананың қашып кеткеніне бар ғой, е-мое. Ей, менің лобовойым қашан сынған, мәссаған. Машинаның бұт-шыты шығып кетіпті ғой, артық терезесі де сыныпты, әңгіме жоқ. Қазір маған базаға қарай бару керекті, ананың нөмерін бір нәрсе қып табу алу керек бар ғой, содан кейін камераларды қарастырып көру керек, ана жерлерде камера бар ма деген сияқты. Сөйтіп нөмерін табу керек та, барып сұрастырып білу керек, ол неге қашқан, мүмкін вообще қылмыскер шығар, вообще наркотик сатып жүрген шығар, сондайлар. Маған содан кейін басқа көлік алу керек. Оппана, мынау жігіттер қайда бара жатыр? Ассалаумағалейкум, бұрылар, қайда кетіп баратсыңдар? Мынауын қарамайды ғой, вообще бір вызовқа кетіп баратқан ғой, по идее, сондай. И қазір базаға кіріп, профессионалдарын сұрастырып, блин, камера бар ма екен жаңағы жақта? Мәссаған, далада дейтін уже күн батып кетіпті ғой, восем жаңағы қашқан адамның нөмерін 3 күнде тауып береміз деді ғой, камера бар екен, сол жақта 2 камера. Сонымен жақсылап қарау керек, бірақ жөнді көрінбейді нөмер, ана жақта разым өте, бір нәрсе, бір нәрсе. Ал маған қазір бос басқа тапсырма берді, восем Мэз банктің қасындағы парковкада бір ұры пайда болыпты, осы бір апта болыпты, көліктерді қатты ұрлап жүр дейді. Восем қанша, 10 шақты, восем 20 шақты көлік ұрлап кеткен дейді, е-мое. Ал, мынау біздің бостың көлігі Макларен. Е-мое, қазір мен осы көлікті айдап парковкаға баратын боламын. Осым айтты ғой бос маған, ол тек қана қымбат машиналарды ұрлайды екен, анау мұны алдайды, бір нәрсе істейді, тек қана алданып қалма деді ғой, тек қана мен көлігімді ұрлатып алма деді. Мен жарайды, жарайды деп бостың Макларенінің ключін алып от алдырдым. Е-мое, мынаның дауысы да естілмейді ғой. Е-бо,
Мынау страшно тартады ғой, мә. Мына да гиперкарды мен бұрын соңда айдамағанмын. Ема. Е, тартысы мощный екен. Давайте максималды скоростын тексеріп тастамайын ба қазір, ә? Қана қызыл жанғанын қойсын. Ема, шыдай алмай жатырым, кете берінші. А, кетті, газды басамыз. Уу, соғып алмау керек тек қана нормалды. Ема, бай. Ох, мәстаған. Өз-өзін жолда керемет ұстайды екен мынау машина. Базар жоқ. Босың мықты. Димо, келдік мен осы парковканы айтты ғой маған бос. Асықпай ішіне парковать етейік машинаны. Содан кейін бұл парковканың бір жаман жері камера жоқ. Йо-май, камераны енді орнатады екен. Ана ұрлықшылар бәленің бәрін біледі ғой. Маған қазір машинамды қай жерге қойсам болады екен? Ну, ортаға қарай қоя салайық. Былайынан. О, болды. Көліктен шығайық. Енді ұрыны күту ғана қалды. Әдемі парковать еттім. Тек қана менің ғана машинам бар. Осыны ғана ұрлауға келетін шығар енді. Енді тығылып қарап тұрайын бір жерден. На. Әзірге ешкімді көріп тұрған жоқпын. Ә, ана жақта біреу жүр. Үле. Тұр, жақындап барып көрейінші, ана кім оны? Менің машинама бара жатыр, осы демұры, ә? Жаяу келе жатыр, осы ғоры. Тұр, менің машинамды айналып қарап жүр, ана. Ема, қаз ұрлайтпай де. Қарап тұра берек, қорқытпай қойық. Аха. Менің ойымша осы сияқты ұры қызыл киініп алған, е? Алдынан қарады, артынан қарады, айналып қара. Е, кетіп қалды ғой ма? Да, мен ұрлай ма десем? Сонда бұл әшейін машинаға қызығып қарап кетті ау деймін, е? Макалерін көрмегендер ғой. Кетіп бара жатыр ары қарай. Ал ұрламай ма сонда? Әлде қазір инструменттерін алып келем ба? Не істейін деді ана, е? Түсінбедім мен вообще. Бұл бір түсініксіз жағдай болды, кетіп қалды. Е, жарайды, онда тағы да кішкене күте тұрайын, мүмкін келіп қалатын шығар. Ой, мен де жерде жүргеніме біраз болды, бірақ ешқандай ұрыны көрген жоқпын. Жаңа бірақ подозрительный адам келіп кетті, әшейін менің машинама таң алып кеткен сияқты ғой. Бір босты бір нормальный вызовтар бермейді, болмайтын вызовтарды береді. Артқы дөңгелегіңіз жарылып қапты оң жақта. Қой? Қараңызшы. Қой? Артқы дөңгелек дейсің ба? А, оң жақтағы ма? Оң жақтағы. Нормальды ғой, бәрі нормальды ғой. А? Ей, бауырым, ей! Ей, бауырым, түсей! Ей, қайда кетіп барасың? Ей, бауырым! Мен машинам бұл, ей, бауырым! Йо-майо! Йо, тоқта! Йо! Ема! Қайда кетті ана, ей? Йо! Мәссаған, мен кішкентай баланы алдаған сияқталдық бітті мұны. Ема! Бостың машинасын ұрлап кетті, йо-майо! Босқа не бетімен барам мен енді? Йо, мынан бір нәрсе алып ұстау керек, босқа айтпай ұстайын лучше. Егер де босқа айтсам, мен точно жұмыстан шығарып жіберетін сияқты ғой, ана машинаның ақшасын тап деп. Тұратын уақыт болған сияқты, көзіме күнде шағылысып кетті, тұрай, асықпа. Йо-майо! Ұйықтай алмай шықтым, жаман бүгін бар ғой, ана кешегі ұрыдан кейін. Соны бір нәрсе қылып бітіру керек, со тірлікті бар ғой. Босқа айтқан жоқ, мә, босқа айта-айта звондап жатыр. Йо-май, телефонды алмай жатырым ғой. Машинаң дұрлап кетті десем тағы да. Босы жұмысын шығарып жібере ма деп қорқып отырмын бар ғой. Енді маған бір жақсы көлік табу керек, өзімнің көлігім ремонтта жатыр, мен көршімнен сұраймын ау деймін, өйткені көршім менен постоянно сұрайды, сол кезде беретінмін. Қазір сұрастырып білейін ау, байқасын ала тұрайық уақытша. Опа, өстір ғой. Ассалаумағалейкум броу, қалайсың? Оо, көрші қалай жағдай, че там, не қолдайды бір? Аға, мен сіздің көлігіңізді бір уақытша ала тұрайын деп едім. Ой, көрші, ала берші, кешке дейін әкеп берсең болды. Болды ғой аға, әкеп берем ғой кешке дейін. Бұл көршідегі красавчик бар ғой, негізі менен баяғыда көлігі жоқ кезде үнемі машина сұрап тұратын. Қазір машина алады да сұрауды қойды, жалпы жақсы көрсін не дегенмен. Ал кетті мен енді анау ұрыны ұстайын, нервім ұстап тұр ғой, осы ұрыны ұстан деп тұр. Йо-май, қалай алдап кетті? Кішкентай баланы алдаған сияқты алдап кетті ғой мені, мәссаған. Бірақ мықты екен, иә. Бүгін дейді мен әдейі басқа киім киіп бара жатырмын, өйткені ана ұры танып қоймас үшін. Ә, жүрсеші, неғып тұрсың, түсінбедім мен вообще. Туы, мыналарың бір асықпайды екен. Ал келдім мен парковкаға, оппаны, ана жақта бір машина кетіп бара жатыр ғой. Йо, что-то подозрительно.
жүрө берсин. Осы жакта жумуш иштейтин адамдар го. Давай болсайчы, асыкпайды. Неге экинчи этажга чыкпайт? Баары биринчи этажга парковать этеди. Түшүнбөйм, негизи экинчи этаж, үчүнчү этажга парковать эткен дүрүс, өйткени оро тек гана биринчи этаждан урлайды деп айткан болатын болсо маган. Мен адий бир көлүгүмдү урлай алмайтындай кылып парковать этип коюнчу мына оң жака карай, соңунан дүрүс болот. Алды мен иши, алды мен битип киремиз. Осылайдан коямыз. Эй, токтошу. Мен негизи дүрүс эмес деп отурмун, бар го. Әдейі ұрлай алатын дай қылып қойым көрек қой, мен керінші ол бұндай қиын машиналарды ұрламай тастап кетеді ғой. Иә керісінше негізі оны әдемілеп қою керек, үш бұрып тез-тез кетіп қашып кететіндей қылып тура осылайынан қоямыз. Болды, тура кешегі жолғын опа әдейі. О, болды, нормальный. Енді қазір келеді да отырады да қашады трамвай сайран. Енді маған тек қана күту ғана қалды, ол түске жақын келе ме екен, сол қызық болып тұр маған, бар ғой. Түске жақын келмейді ау. Жарайды, мен ары қарай барып тығылып отыра тұрайын кішкене. Мына сыртқа қарай шығып кетейін, өйткені түске жақын қатты көрінеді ғой осы шөптің арасынан. Бүйтіп дүрүн-дүрүн деп қарап отыра берейін. Әзірге ешкімді көріп тұрған жоқпын, кішкене жақындап бүйтіп. Опа, опана. Ән келе жатыр. Чықты, чықты, чықты. Ема. Тура кешегі мен келе жатыр ғой еще. Мәссаған. Мықты, мықты. О, көлікті қарап жүр. Мәссаған тура кешегі айналып, менің көлігімді қарап жүр еще. Мә, өте ыңғайлы жерде тұр ау деймін, менің соған қарағанда шығып кетуге оңай. Е, кетіп қалды әні. Мә, кетіп қалды. Тура кешегі жақындап барайыншы, мен қазір ішіне кірейін мына жерден. Опана. Оп. Кеттім ары қарай. Мә, ну жаңа қарап кетті, енді точно келеді қазір біреу. Ән тұрға, ән тұр бізге қарап тұр. Жарайды, көлігімді өтіріктен отқан сияқты бола айна асықпай. О, оталдырайын көлігімді. О, келе жатыр. Әй, келе жатыр. Аға, аға. Ау, не болды? Өміріңіз оң жағы тесіліп кеткен екен. Қой, шымен ба? Қаз қарап өтеміз. Қаз қарап өтеміз. Әй, бауырым, бауырым, не істеп отырсың сен? Түсінбедім мен, бауырым. Әй, бауырым, а? Сен мен көлігімді ұрлайын деп отырсың ба? А? Сен білесің ба, кеше менің Маклерин деген көлігімді ұрлап кеткеніңді, а? Ой, бауырым, мен саған айтып отырмын, а? Мен емес. Сен емес? В общем, бауырым, басты ауыртпай, кешегі көлікті қайда қойдың, сол жерге апар мені. Түсініп тұрсың ба? Оны... Басыңнан бір оқ жіберем, апар деймін. Көріп тұрған жоқсың мен қаруымды? Болды, апар сол жаққа қарай. Мен мүлде түсінбедім сендердің тірліктеріңді, бар ғой. Қашан жетеміз өзі? Жүріп келе жатқанымызға біраз болды ғой, а? Міне, осы жер ма, анау байкерлердің жері сияқты. Ей, мынау кешегі менен қашқан адамның жері ғой. Көлік сатушының ба, кім еді, білмеймін. Әйтеуір документін көрсеттің, қашан. Машина қайда? Гараждың ішінде. Гараждың ішінде? Мынау гараждың ішіне салып қойғансың ба? Осы гараж. Жарайды, қазір көремін. Йом, мәссаған. Кешегі адам осымен байланыста болған ғой сонда, иә, йо, өтірік көліктерді сатқан, мықты, мықты. Машина сау сияқты ғой. Ей, сен. Йоу, сен жүрсің менің артымнан қазір. Менмен бірге полицияның мекемесіне барасың қазір, сен түсініп тұрсың ба? Жүр деймін. Йоу, жүр, қалма. Әйтпесе оқ қабылда боласың, құрдан құр. Отыр көлікке. Және отыр, бол, тез жылдамдат деймін. Ей, болсайшы, уақыт созбай тезірек отырсайшы. Қазір мен мынаны базаға қарай апарайын, сол жақта психологтармен сөйлестіру керек. Мүмкін кешегі менен қашқан адамды осы арқылы тауып алуымыз мүмкін ғой, мысалға алатын болсақ. Ей, бауырым, сөйтіп қазір сен түрмеге түсесің, осы түріңмен білесің ба? Машина ұрлап жүрген үшін қанша машина ұрладың өзі, а? Осы уақытқа дейін айтшы соны маған. А? Ей, қайда кеттің, ей? Қайда қашып баратсың, тоқта. Ей, тоқта дейм. Йо-май-о, қашып кетті ана. Йо, тоқта. Ей, тоқта, аяғыңнан атап айтпесе, тоқта дейм, тоқта. Ей, мынауың тоқтайтын түр жоқ қой, ей, тоқта. О-о-о, болды, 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 бергел енді, бергел. Қайда қашып баратсың, мен сені түсінбедім вообще, а? Не қылып қашып баратсың, ей? Енді қашасың ба? А? Саған атап айтпесе. Жоқ, қашпаймын, қашпаймын. Болды ана, жүр артымнан. Бол, алдыма түс, алдыма түс. Шық алдыма қарай. Жүр, тыныш жүр. Ей, жүгірмей жүр дейм. Ей, тыныш жүр. Ой, мынауың тыңдамайды. Ей, тыныш жүр деймін. Ал, келдік ал базаға. Енді асықпай түс машинадан, давай. Түс, алдыма түс енді. Жүр менің алдымда. Ондай резкі движениелер жасама ешқашан, түсіндің ба? Жүр. Жүр, жүр.
Кіреміз базаға. Тыныш жүр енді.